féin. Céard? Abair anseo le do thoil. Anseo. Stay away. Is fuath liom thú. Máire Áine Ní Ghiolla Phádraig. Anseo. Glan tú féin. Is bó é do mháthair. Is fuath liom thú. Fintán Dunphy. Tá sé Dunphy. Do mháthair. Is maith liom prátaí agus fuath liom thú. Fuath liom thú. Agus Jessie. Anseo. Emo. Is fuath liom mé féin. Anois, beidh mínigh agus taispeáint againn. Tá súil agam nach ndearna sibh dearmad. Ah shit! Anto, tá Tim ag teacht orainn. Bhuel, sin é mo bhróg. Well duh, mate. Cian. Ha, mo mhéar! Sin é, go maire. Sin mo liathróid rugbaí, tá sé ar fheabhas mar mé féin agus. A Chian! Dúirt, you know, like. Ceart go leor, ceart go leor, suigh síos. Anois, Máire. Dia daoibh lads, is práta é seo. Is maith liomsa prátaí. Agus an rud is fearr faoi an práta seo, tá sé as Corcaigh. An-mhaith. Is maith liom prátaí freisin. Anois, Jessie, tar suas. Bhuel, tá dán agam. Tá sé. Mo shaol. Is fuath liom mo shaol. Tá sé lán le fuath. Ó mo Dhia. Tá dalta nua againn, Ralph tuigim. Ralph, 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 Ralph! Ah, Jesus! Up, go round here! Up, go round here! Up, go round here! Agus anois, briathra. Toisc go raibh sí chomh maith, níl aon obair bhaile anocht. Ach ba mhaith linn obair bhaile. Right, sin é. Agus ná tar ar ais mar is fuath linn thú! Just keep her, keep her going. Shit. Let the sun beat down upon my face.